Io, sa vinaka ni sa kidavaki na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani ni a dua vata voli mai ena sala ni kaburaki oka na Viti FM ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka ena vuku ni suru na belo kei Total Energies ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca nomuni veinanumi kece na sere, biuta ga mai ena comment section. Ena ruku ni comment section qori me rawa niu na wilika lesu tale ni vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Au vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani, ni sa bula vinaka na itokani ni sema tiko mai. O cei mada ena matai ni lewe ni vanua se matai ni veiwekani ena comment mai, biuta mai nomuni nona veinanumi ena yakavi nikua. Ni ko bera ni biuta mai nomu veinanumi, dou mai nomu like, share taka na live video qori me ra sarava tale qori nomu itokani, nomu nanumi ira ena yakavi vinaka edaidai. O yau nomuni itokani dau ni veiqaravi, Samu Turagatani. Noda suru na belo ena qai laki cava sara tiko ni voleka tu na 5 ena yakavi nikua. Suru na belo kei Total Energies. Kevaka o sa draiva tiko mai qori, o vakila ni sa mamacedru tiko mai nomu lori, gadreva me na vakani se na gunuva e dua na waiwai, se dua na benisini, se dua beka na waiwai ni lori, siko ena tabana ni veiqaravi ni Total Energies, baleta na cava? O ratou na solia vei iko na waiwai gunu vinaka duadua. Bula vinaka vei Mere Simpson, bula vinaka mai Navua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Navua ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati na vuvale nei Mere Simpson mai Navua ena yakavi vinaka edaidai. Comment tiko mai, bula vinaka vei tamai Pete, bula vinaka tamai Pete mai Nabalabala, Tokaimalo mai Ra. Sa ara na yadra turaga o Vu. E Draus Toibuka mai na Vanua Levu ni Veinuku mai Senayai. Sema tu mai ki, rogoca, rogoca, rogoca. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies, Total Excellium. E turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki ena wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi nikua. Bula vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ni dua vata voli mai ena yakavi nikua ena vuku ni noda live. Au na vakabula tale kina vei Io Vula. Bula vinaka vei Mere Simpson mai Navua, tamai Pete, bula vinaka mai Nabalabala, Tokaimalo mai Ra. Vakatale kina vei tamai, vei Nani Sedi Bola ko mai Sauvou. Dou sa bula vinaka vei Maria Dimeiwasa mai Narere. Io Vula, bula vinaka, lewe ni koro ko Levuka, Nabukelevu, Kadavu, dou bula vinaka na cakacaka vakoro tiko qoka. Ka vakatale kina vei Anaseini Navakaroko. Sa ara na yadra, kerea sa tarava qori me qai votai vakabibi na vuvale Seserua, vakabibi ga vei Mereleki. Mereleki ga e nona qito tiko mai Rakiraki. Vakatale kina vei Semisi Junia na Rocake Nocorewa kei Sala na Riva, bula vinaka. Vakatale kina vei Bulou Adi Vukivuki, bula vinaka marama Dreus mai Vunaniu Serua. Dou sa bula vinaka. Vakatale kina vei Tara Tuisuva, bula vinaka mai Lautoka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Lautoka mai Kashmir. Bula vinaka tale ga vei Zem Zem Timothy mai Vanuatu. Hey, brother from Vanuatu. Thank you so much for tuning in. Jen Boletaki Bureta, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Jen Boletaki Bureta. Akisi Bola Soqeta, bula vinaka mai Nakuriwai, Nocorewa. Sa vakanuinui vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati ena yakavi nikua. Nani Sedi Bola ko mai Savou, Maria Laitia, Akeneta kei Master Timothy mai Narere. Dou sa bula vinaka. Bula vinaka mai Navulua Bureta Ovalau. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Kei Sili N Natadra, bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka tale ga vei Leps Tuitoga, e Ciku, bula sia. Sili N Natadra, Leps Tuitoga. Vakatale kina vei Sera Nawaqa. Tamai Sita Lewa Kere, bula vinaka mai Queensland, Australia. Sere me qai votai ga vei iratou na boys. Ratou tiko mai, tiko o tamai Tina, o tamai Eta mai Borotu, mai Ra kei Matabs. Matabals Pita kei Petero Nadau mai Nakavika, mai Namosi. E, vakarorogo tiko yani qoka mai Nadi, dou bula vinaka. E, Pauline Morris, bula vinaka mai Nadi, marama tauvata. Tiko mai Maralulu, bula vinaka, sa tara qori me qai votai ga vei tamai Ledua. Kei tinai Ledua kei tamai Ledua, qo ga e Qelewaqa mai Labasa. kei Total Energies, Total Excellium. Ia vinaka vakalevu turaga kei na marama, veivakacaibe sara toka ga na italanoa ni sere Gauna Pouta ya ena yakavi ni Suru na Belo edaidai. Total Energies, vinaka vakalevu sara na vuku ni nomu veitokoni. Au vakabula tiko yani vei iratou na gone yalewa mai Ba, vei Mili. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ana Seini Navakaroko. Sere me qai votega mai Nuku Mataqila. Vuvale Wairuku, vuvale na Waisa, vuvale na Dranabo. Vuvale Seserua kei ira kece na lewe ni koro mai na Suka mai na Saura. Steri Marama, dou bula vinaka mai American Samoa, Mirini Tuvateki Matakarawa, bula vinaka tau. Simeli Niumatawalu, sere tarava qori me qai nanumi ga kina o Teviti, a Teviti, vakabibi ga vei noqu yaca mai Wainaloka Levu Kauvalau. Ena yakavi nikua, Madau Lako, bula vinaka, vakataki na veitara tu i Suva, Semisi Junior, vata na sere vei Radraiva, me bau cevu toka mada vakalailai na retio, sa dina. Vei kemuni kece na draiva ni sema tiko mai, rogoca. Jaivu takalaka tu na vamalua vaqori tu na vei pasidia, pasidia. Ei, na wekaqu, Dance Malabi tiko mai na yakavi nikua. Avisake Cakau, bula vinaka. Mai na 33 Beach Road, sere me qai vata ga vei ratou na veitamani mai Waina, Waqa, Waimaroni, Tasiri, ratou na Cakau ni Valu Family, dou sa bula vinaka. Na Cakau ni Valu Family. Navi Radua, bula vinaka. Na sere tarava qori me qai vata ga vei ratou na gone na Kaile, sema tiko yani qo ka mai na Vanua Levu, o Nelesoni mai Niusiladi. Sa vakanuinui vinaka levu tiko yani. Di Feni Raylan, sere tarava qori me qai vata ga vei keitou na gunu yaqona tiko qoka. Io, Una Kona, liuliu ni takitaki kei Levi na Gasa, kei ratou na tagane lesu mai Veibulu. Veivata tu vei Mecio Beta o yani, o Rosi kei Puli. Ena yakavi nikua, bula vinaka vei Eta Rokosele, bula vinaka taqo ga e Flagstaff. Vata ga vei keirau Asa Tabuabu ena yakavi nikua. Liti Sese na Baravi. Dou sa bula vinaka tale, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM. Me itokani veiqaravi tavi. Ena yakavi vinaka edaidai. Vaka tale kina, veinanumi ga vei ira kece sara na staff ena Labasa, valenivuli levu e Labasa. Ena female medical ward, staff Lynette, staff Nani, staff Josie, staff Divya, staff Vashika, not forgetting staff Lela. Vinaka vakalevu sara Enso Kula Bill. Na sema tiko mai na yakavi nikua. Mereoni Rawalai, dou bula vinaka, sa yaqona tiko qo mai Labasa, vakanuinui vinaka levu tiko yani. Noa Vatuniwai, dou bula vinaka mai Fairfield, California, mai USA. Ena